Leitungah khialhna nam sagih cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Public Voice TV, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. India minam makaipipa Gandhi in amah a kisuamlup madeuh 1948 kumin a gelhkhiat hi-in a tupa Arun Gandhi tungah na pia man hi. Hih khialhna nam sagih pen leitungah thumaanna, diktatna a om theih nading tu dong mah a ki-etkak den, a kizang, a kigen le a kizamun kammalte hong suak hi. Khatna ah nasepna om lo hauhna, Lai Siangtho sung mahmah ah zong na a sem nuam lo mi peuhmah an na nesak kei un ci-in kigelh hi. Thessaloni nihna a lian 3 a neu 10 ah zong nasem loin hauhnopna in lamdawt tawtnopna hi pahin leitung thu le Pasian thu ah san theih thu hi lo hi. Leitungah buaina, siatna tamzawte en lehang gim le tawl thuak nuam lo pawlkhatte sun khat thu, zan khat thu in a hauhnop manna uh na hi lel hi. Na vawh bangin na at ding hi cih kammal a om mah bangin na khat peuhpeuh i deih leh tua tawh kituak manpiakna, piakkhiatna, thalawhna a om hamtang kul hi. Nihna ah kisuan theihna om lo nopsakna cih ahi hi. Mihing khat in a lungsim sungah kisuan theihna a neih nawn loh ciang siatna bawlna ah nopsa in ngeina bang khatin nuntakpih hi. Tua kisuan theihna ci-in Pasian in ama tate siatna pan kihep theih nading hong piak thupha khat ahi hi. Nuntakna a nopsak ding pen Pasian deih mahmah thu hi. Ahi zongin a uang a khengval ding pen a dik lo bek ahi hi. Thuhilhna a lian 11 a neu 9. Thumna ah gamtat hoihna om lo pilna cih ahi hi. Pilna neih lohna in lauhuai mahmah hi. Pilna neite hong tatsiat uh teh hong lauhuai zawkan thei lai hi. Pilna ci-in a pil lote sang hoihna lamah, siatna lamah a koikoi kiva zaw cihna hi photphot hi. Hitler, Bin Laden, Bill Gates, Nelson Mandela mipil vive hi uh a, gamtat hoih le hoih lo bek kikhai hi. Pilna nei napi-in a nuntakpih lote lah sum le pai nei napi-in a zang thei lote tawh kibang uh hi. Lina ah diktatna om lo sumbawlna. Hauh nading, met nading bek ngim a na a septeh midangte khem ding, suh ding, suksiat ding, zawhthawh ding ol mahmah hi. Thunei le mihauten met nading bek etluatna tawh gam khat le khat a kizop uh teh gam miten thuak lah mahmah uh hi. Singkung teng kiphuk, mual teng kisukham, tuipi teng kitepkang mang suak hi. Tuhun teh sumbawlna ah zong met nading bek en nawn loin mihingte le leitang mahmah kep le khoi ding cih kingaihsun ta hi. Zekai lawta hang a cici zong om hi. Nambat ngana ah mihing vai lo khuakpilna. Leitung khuakpilna tawh mihingte cidam nading zatui zaha kibawl thei-in tua pilna mah tawh mi tampi siat theih nading thauvui thautang lauhuaina tampi kibawl thei hi. Hih science pilna lamah theih gige ding khat in hih thei bawl thei peuh ing cih manin hih ding bawl ding hi lo hi. Mihing nangawn cloning cih tawh bawltawm sawm uh hi. Pasian piangsak ahi lo leitung pilna tawh a kiphuaktawmte in piangsaknate ban zo ngei lo in a hoih lo nungthuap nei gige hi. Gukna ah kipiakkhiatna om lo biakpiakna. Gamtatna om lo upna in a si hi a, kipiakkhiatna om lo biakpiakna tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh ka gilkial laitakin an nong pia uh a, ka dangtak laitakin tui nong pia uh a, Khualmi ka hih laitakin zin nong do uh a, puan nei loin ka om laitakin puan nong guan uh a, ka cinat laitakin nong veh uh a, ka thongkiat laitakin nong hawh uh hi. Mate a lian 23, a neu 35 le 36. Dinpih thukhun, thugil om lo politics. Politics cih limlimah thuneihna cih pen a kikhel hamtang kul hi. Ahi zongin tua thuneihna bang ding cih ngaihsut huai hi. Mizawng thanem, minamneu, numei naupang, meigong tagahte ading thumaanna le diktatna in thukhenna a om nading hanciamna in politics taktak hizaw hi. Tua thugil taktak dinpih loin angsung vai bek a thei mi khat in thuneihna hong ngah teh a ut utin hong gamta in zuaukhem, gitloh, ngongtat, suksiat ding peuhmah cikza lo hi. Hih thu sagihte lungngai-in tulaitak Myanmar gam ki-ukzia, Zogam Zomite kimakaihzia teng lungngai khawm ni. Lungdam. Zoland Voice TV pan kei ka min Khan Vi hi. Maikal ah kimu kik ni.